Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing lagi, bro. Kita mancing di sungai, bro. Sungai kecil. Nah, tempat-tempat kayak gini, bro. Siapa tahu ada ikannya tempat-tempat kayak gini, bro. Oh, tempat lain-lainnya itu deras semua, bro. Kita di bawah-bawah ini, bro. Itu bekas-bekas sawit ini. Nah, kita mancingnya tempat-tempat kayak gini, bro. Siapa tahu aja cintanya ya, bro. Kita coba aja lah, bro. Biasa, bro, kita gunakan teke 1,5 meter sama umpan cacing, bro. Umpan warisan Simbah. Siapa tahu ada rezekinya ya, bro. Nila, bro, targetnya nila water paling, bro. Kayak kalau tempat kayak gini, bro, target kita, bro. Ya, mudah-mudahan ada lah, bro, cintanya. Nggak ada, bro. Nggak ada ikannya, bro. Ya ada ikannya, bro. Ada, bro, tapi kecil kelihatannya, bro. Yang penting nggak itu aja, bro. Kecil besar sama saja lah, bro. Strike, bro. Alah, nggak kena, bro. Tidak kena, mas, bro. Lumayan, bro. Nggak begitu kecil itu. Makan lagi, bro. Berarti ada ikannya, bro. Alah, nggak kena lagi, bro. Ah, iki, bro, ini nyangkut ini sing males sih, bro. Nyangkutnya di pelepas sawit, bro. Lihat ya, bro. Pelepas sawitnya katut, bro. Ah, kasih, bro. Males sih ini, bro. Sem. Ini buat ikan males makannya kayak gini, bro. Kita ikannya pada lari, bro, kalau nyangkut gini, bro. Kasus. Ikannya pada lari, bro, kalau nyangkut gini, bro. Namanya mancing ya, bro. Melayu lah, bro. Orang bawa serep, bro. Mancingnya nggak bawa serep, bro. Belit nih lah, bro. Belit, bro. Nah, nggak bisa lepas, bro. Oke. Mancing pakai cobaannya, bro. Baru dipangan iwak, dipangan pelepas sawit. Kita coba lagi, bro. Kalau masih mau makannya kita lanjutkan, kalau enggak ya pindah, bro. Gampang loh. Tahu masih ada lah, bro, mau makan. Masa sih? Nah, masih, bro. Tapi kecil, bro, kelihatannya, bro. Paling besar sudah lari, bro. Kalau kecil kita rilis lah, bro. Iyalah, nggak kena, bro. Ada keneng, bro. Jengkel nih, bro. Mangane ketimak-ketimik. Nggak langsung cek makan, nggak. Tapi asal masuk dimakan dia, bro. Kan kecil banget kelihatannya ikannya, bro. Wah, apa orang ngerti, bro. Wilik banget.
Kena bro. Alah nyangkut lagi bro. Wes lah mbuh lah bro. Ya. Banyak. Sudah sini sudah. Ini sudah. Kita pindah tempat kayak gini bro. Nah ini bro, siapa tahu ada cintanya mas bro. Alah, pakai sangkutan nih bro. Ini kita baru bro di sini bro, belum pernah kesini sebelumnya bro. Tapi gimana tempat ikan tuh nggak tahu bro. Nanti asal nyemplung, tapi diganggu terus bro. Kayaknya ikan wader bro, ganggu bro. Nganyel nih bro, begini bro. Mancing di pangan tapi ora teneng bro. Bro apa sih? Kalau gak dimakan tuh gak apa-apa bro. Ini ditarik tapi nggak kena bro. Yang anehnya bro. Waduh. Aneh ya bro. Cangkemnya cilik paling ya bro. Kena bro, strike bro. Walah nila bro, nila segede kutil bro. Nila segede kutil bro. Mantas bro. Lempar lagi lah bro. Jauh buangnya biar nggak ganggu lagi. Kalau ada babonnya bro. Kalau sebesar itu terus nggak bawa ikan kita bro. Makan lagi bro. Strike bro. Allahu Akbar bro. Cari ini bro. La ilaha illallah bro. Cuma 2 jari bro. Serius lagi bro. Lempar lagi bro. Makan terus bro. Makan lagi bro. Cepat dia makannya kalau ikan kecil bro. Alah gak kena bro. Ganti cacing sih males bro. Ikan cilik-cilik. Bro habis ya ganti juga bro. Coba tahu ikan besarnya makan bro. Strike bro. Alhamdulillah bro. Ada kakaknya bro nih bro. Ya bro. Just gandos bro. Mantap suratap. Oke mas bro. Kita lempar lagi mas bro. Belum. Siapa tahu ada yang besarnya bro. Tadi kakaknya udah dapat bro. Lumayan 3 jari. Kalau 2 jari kita lepas bro, kita rilis. Bosen lah ikan kecil terus. Lagi bro, makan bro. Mantap bro. Udah bisa bro, strike bro. Alah bro. Jadi kutilnya bro, alah auto liris bro. Biarlah. Kita lepas sendiri bro. Coba lagi bro. Pokoknya jangan bosan-bosan lah.
Nah, lagi bro, ikan besar bro. Elah bro, tambah cilik bro. Aduh, ini bro, kita lempar lagi bro. Nah, asik, cilik banget bro. Lagi bro, tapi ya alhamdulillah nggak boncos lah bro hari ini bro. Walaupun gimana juga bro, walaupun ikannya kecil-kecil, ya rajin makan bro kalau kecil-kecil bro. Kita cari yang besarnya bro. Harusnya jam segini ini, sore gini bro, yang besar udah mulai makan bro sebenarnya bro. Tapi nggak tahu, mungkin nggak ada yang besarnya. Nggak ada yang besar bro. Udah sore nih bro, jam 6 bro. Ikannya kecil-kecil semua bro, lihat bro. Ikannya kecil-kecil bro. Nah lah bro, rapat neng mending bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudahi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya bro. Mohon dukungannya bro.